Oke, kita akan unboxing iPhone 13 128 warna pink ya. Segel. Ini garansi resmi ya, masih segel tuh. 128 GB ya. Oke, Bang. Oh iya, belum itu. Dupon. Oke nih guys. Tuh warnanya pink ya. Kita mau tempel gelas sih guys. Up. Mau ditempel ya sama Bang Rizky. Itu untungnya. Oke, ini tempel. Kita buat kirim ya guys. Udah. Buat deh nama. Oke, Ya, siap. sudah. Warna pinknya bagus juga ya. Apa? Oh, ada Dupon. Oke nih. Udah. Udah ya. Oke, terima kasih.